Iqnan khawf tiqpov muiq arnan shuif-anr Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr, guiqlanq biflaf mirnae yawdaef parya daef keuv-euq yawmuiq jawrshar dov-eu jeq par za-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer yawqjawr navluf dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-ur khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Sanqpaq Miqyaer nawmaf yawqghaq navluf-anr aqmyanluf guiqlanq bif luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Khoertaef maqngeur, ngaq nae ngaeq-eu video tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-euq daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq, nuisar of-eu jeq, tsaqler dzoerler-eu jeq, ghoernya gaqnya-eu jeq hawr-eu, mrkar sarkar-eu jeq navluf khoertav guiqlanq baw lafkhoer yawdaef daef-eu, maqngeur nar Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu, maqngeur nar Miqyaer-euq saeqkhanq saerdov lar-eu, gaq-euq nyir tiq ghaq sar tiq ghaq pyeufluf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aryamq biflaf-euq mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tafler-awr nae tiq ghaq lof-aer par ja sawr mawf mir-a. Yawbae ngae nan aqduimaf Miqyaer-euq aerdawq gaqler-awq laer aqduimaf tiq ghaq lof-aer dzawgeuf ghae ma arlawr. Khoerlof durni heugawr tafler-awr nae, iqnan khawf aryamq nymr nymr laer zmq nae par ngaeqcaf mawf mir-a. Lurkaf yawhuiq 5 yawzaq 1-anr nae 7 lafkhoer aqduimaf guihaw ngae, Beqtuvluv Gaqliqlaer lan-anr ngaqshaq nyaef-eu garkawv yamawr-euq mae arlawr. Ngaqshaq ghawqmyani mi-euq garkawv yamawr-euq mae arlawr. Tiqnan keuvle nae Beqtuvluv Gaqliqlaer lan-anr ngaqshaq nyaef dzaq luf-eu aryamq lafkhoer, ngaqshaq tiq mawr-iq maqmi ni shaqluf-eu aryamq lafkhoer, yawqnan yawq uqshawq uqbya byalar-awr nae, uqcif mirlanr ni yadzae-euq khawf maqdzae mi nya-aer, nuima cawvcawv-aer nuima maqmuiq-aer shaqluf-eu aryamq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali oedov-euq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali oedov-awr nae, Beqtuvluv-euq lawq tiqkhaeq ngaq-awr nae guiqlanq dawqmaeq-euq mae arlawr. Guiqlanq dawqmaeq ghaq ngaejawr-aq, ngaqshaq milarni ircuf nav-eu canr ir-awr yadzae-awq laer, Beqtuvluv-anr bae Sanqpaq Yeqsur Kali aernaeq ngae, Beqtuvluv aerkhof naeq-eu, Sanqpaq-or, ngar uqcif mirlanr yadzae khawf tiq mawr-iq maqdzae mi-a laer, aerkhawf nawr khaer mirnae ngar dzae ma laer, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aer-euq aerdawq gaqler-awr nae, ircuf nav-eu canr ir-awr yadzae ngae, ngaqshaq ghawqmyani mi-euq mae laer boftaq-euq mae arlawr. Ngaqshaq armyavni mi-euq nga laer ngeur nar, Beqtuvluv nae ya tiqpov dzae-euq gar, lawq nyiq mawr gar nuiq-ir paq-aer ngaqshaq nyaef mi-euq mae laer boftaq mae arlawr. Lurkaf yawhuiq 5 yawzaq 1 nae 7 lafkhoer keuv gui nae dzawgeuf nar yamawr-euq mae. Aqduimaf Beqtuvluv-euq daefzir aryamq teuyamq lafkhoer garkawv-anr aqcuiv cuiv ja keuv haw kar-euq. Uqcif tiq mir mirlanr ni yadzae-euq khawf, tiq mawr-iq maqdzae mi ni uqbya byalar-awr nae, nuima cawvcawv-aer, nuima maqmuiq maqmuiq-aer, ya ciqbu ciqbu jawr-eu aryamq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur ngaqshaq milarni ircuf nav-eu canr ir-awr nae yadzae-awq laer aernaeq ngae, aqdui-euq irnmq nae sharnoeq nar, uqcif mirlanr ngar yadzae-euq tiq mir tiq mawr-iq maqdzae mi-a laer, nawr aer ngae taef-aer aqjeq ghae par dzae-eu laer, maqpar dzae coer mir-a laer, iqnan maqpar dzae ma laer, ghofler ma laer, dzae khawf yawqnan yawq dzae taef-a laer aerkhof naeq taef-a arlawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Beqtuvluv-aq, Gaqliqlaer lan-anr jawr-awr nae, yawqjawr navluf ngaqshaq nyaef nyaef-aer anq anq-aer povjaq povdawr-eu tsawrhaq pyeuf mae arlawr. Maqanr dawq-awr nae aernar, Gaqliqlaer lan-anr jawr-awr nae ngaqshaq nyaef anq-eu taev moe wa janr, taev moe wa janr laer aer mae arlawr. Aqyawf gar teu mrluf mae arlawr. Ngaqshaq nyaef anq jaq-eu Sanqpaq Yeqsur maqoe dov-euq khawf, yawqnan navluf lan teu lan-anr ngaqshaq nyaef nyaef-aer anq anq-aer daefdzaq luf-eu tiq ghaq pyeuf mae arlawr. Teumirnae, Gaqliqlaer lan lafkhoer nar, aqgeu canr ngaqshaq urdzaeq-eu, aqgeu canr ngaqshaq yawkhar maqur-eu, aqgeu canr ircuf naf-eu, aqgeu canr ircuf baq-eu, Beqtuvluv siqnya-eu mae arlawr. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali oedov-awr nae, ircuf naf-eu canr ngaqshaq milarni yadzae-awq laer aernaeq ngae, Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur Kali-euq aerdawq gaqler-awr nae yadzae ngaejawr-aq, ya tiqpov dzae-euq gar lawqnyiq mawr nyaef byan laer aer-eu-aq, aqduimaf mirtsaq khoertav tiqjawr-iq maqgaq haw-aq lawr. Zanqler duidui paq-aer ghae-eu garkawv Beqtuvluv tanqpuq mae arlawq. Uqcif mirlanr dzae-eu ngaqshaq tiq mawr-iq maqya-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur khaer ngae, aqyawf aerdawq gaqler-awr nae yadzae ngaejawr-aq, lawqnyiq mawr nyaef byan-euq mae arlawq. Manq dawq-anr nae aqjox boftaq nga laer ngeur nar, leqnaqsir nirluv maqtav laer aertaq arlawq. Lawqnyiq mawr teu gar nuir paq-aer pyeuf-ar ngae keuvni nyaef byan-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyawf taef-aer maqnyaef jircoer-aer aqyawf-euq cawqdeuq-anr kur nae binyaef cawle-euq mae arlawq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer sharnoeq-awr sher-euq nyir deuq, Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur Kali khaer-eu mirnae yadzae ngaejawr-aq, ngaqshaq ghawqmyani mi-euq garkawv-anr sharnoeq haw maqlor. Sharnoeq haw deuq sharnoeq taef-a. Ngar lawnmr-aq, haeq laer sharnoeq dov le. Uqcif mirlanr yadzae-aer nae ngaqshaq maqya-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali khaer ngae yadzae-euq-awr nae ngaqshaq ya-eu khoer aqjeq ghae mirnae ya-euq nga laer sharnoeq haw ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq aerdawq gaqler-euq mirnae za-euq nga laer mawrlar nya arlawq. Khoerlof durni gaq-euq nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu tsawrhaq-anr zanqler paq-aer ghae-eu jeq Sanqpaq Miqyaer mrnaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu tsawrhaq-anr zanqler paq-aer ghae-eu jeq Sanqpaq Miqyaer bimawr-eu mae. Aqmeq. Khoerlof durni Sanqpaq Yeqsur-aq, Beqtuvluv-anr uqcif mirlanr yadzae-euq khawf maqdzae mir-aer saqluf aryamq lafkhoer, nawr ngaqshaq milarni ircuf naf-eu tsanr dzae-awq laer aer nae, Beqtuvluv ghaqdoer ghaqma huir-ir ya ciqbu ciqbu-aer nuima cawvcawv-aer yadzae luf ngae, Sanqpaq Yeqsur khoerlof-aer khaer-euq mirnae, Beqtuvluv yapar dzae-awr nae ngaqshaq tiq mawr-iq maqdzae mini parbi ghofdov le-awr, Beqtuvluv daq bi ga-ir-eu laer, Beqtuvluv bi shafdawr-ir-eu laer, Beqtuvluv myavpyawq maqjav-aer bipyeuf-ir laer Sanqpaq Yeqsur khaer-euq maqngeur-a. Beqtuvluv-anr guiqlanq bifmawf-eu mirnae mae arlawq. Aqmeq. Beqtuvluv-anr aqyawf cawba mawf-eu mirnae mae. Beqtuvluv-anr zanqler paq-aer ghae jeq bimawr mawf-eu baqdanae, Beqtuvluv-anr zanqler paq-aer ghae jeq bi tanqpuq mawf-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur khaer-euq mae laer mawrlar-eu mae. Khoerlof durni gaq-euq nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Sanqpaq Yeqsur Kali-aq khaerluf mae de. Nawq-anr aqjeq khaerluf ta, ngaq-anr aqjeq khaerluf ta, aqduimaf sharnoeq kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-aq nawq-anr bif-awq, damq-awq, ngaq-anr ghoe-awq, ngaq-anr jan-awq laer aer-eu-aq, aqduimaf irshaq bi shaq-aer gharduq noeq nae aer-eu maqngeur-a. Aqduimaf daq bi ga-aer-eu gharduq noeq nae aer-eu maqngeur-a. Aqduimaf bi shaq bi yanq-aer nae myavpyawq bi cawv-aer-eu laer, daq bi ga-aer-eu gharduq, bi shafdawr-eu gharduq aer-eu maqngeur-a. Aqdui-anr guiqlanq bifmawf-eu mirnae mae arlawq. Aqmeq. Khoeruqtaf, aqdui-anr zanqler paq-aer ghae jeq bimawr mawf-eu baqdanae, aqdui-euq khoertav zanqler paq-aer ghae jeq mrnaeq mawf-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer nar aqyawf aerdawq bi gaqler mawf-eu mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu lafkhoer daef-eu daefzir pyeuf-eu tsaq mir-a lor, muiq mir-a lor. Maqngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq maqgaqler ni daef-eu muiqnya lor laer, yawqhar yawqha aqduimaf tserpav birpav-awr nae yawdaef daef kar-eu. Tormar-iq Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler-awq laer aer-eu garkawv, iqnan heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.